this thing. I hope network dey. Iye black black no yena. Agbewo. Good morning, guys. Good morning, everyone. Wati no ge wire no gun gbera gbije. Na yela la gbera yegbo. A beggar on Facebook. Waya tieri. If ya bola egbe. A marriage khon egbe. Waya tieri. Agwa boy ya ye ya ye black in we we na. Na ye black ya mwe yo to. Na ye kpeto ni ya kun ge ra bi ju e bo kwa. Ima me mi ni we bo we na ima se platform we. E platform wa be ye ye koru de ne. No bi egbe bi saga. We na we o. E saga. Otun eno e ba we we gold. E otun eno. Ege ni me na ka gbe na ye gold. Wa je nu fian wu. Ege ni me na gbe na ne gold. Uwe aje. 2000 plus ka gbe na ne. Wa je. Uwe iro bi e wo ma bi o ma se no bi e. Ita me. We ma e gold we wo tin eno. We gold ala otun e. A beggar. A beggar have no choice. E no ge na mi me go lele han lele you are mi e no no wa zi go bo kere kere. O wa we na my sister. We gold ala otun e. Ovie sano a. Oke otiera no. Bona otiera. Ebi abola we gbe. Iwa we, ona iwa we ya prepare na ya we marriage ye. Ogu we ebe rio. Ugbina gbina gbina. According to Eddie Murphy, ogu we ma gbina we ri bai. Abu we we social media me ya ri bai no ebi abola we gbe. Nu gbe o ba gban. E beggar. Ne bi abol e zaga zaga la we gbe bo we na. Na na ye me we. Oke we marriage ori okpan ye yi bai. Oye Sharon ya mi go. Igo nu ige Sharon ni no ru we pe no okia ri we bu Sharon. Ige Sharon ni we mi e bi platform we. O ri we gi pla o ri we gi Sharon. Ige igo nu we ri Sharon ya mi e be. Ni ya donate ri nu enu ma ri ladia. Okia tie we mu. Okia tie we mu. Be ne Sharon ya wu si bi e ya e no gi eru we kia we wu u si bi we ya e. Abe you we be ami mi go me do ru we platform we me do ati wa donate na ri ni na ri no ri ni iwe wa fia wu. Ozu ono mama. Ozu ono moku. Do you think you can shut my mouth? Okay, you think say as I dey go the platform, who do aro bi you e be bani? Iya inwa. No gun gbiju e yegbo. Iju e na shawo no ya gba shawo be kona no be kano. Who do ata we if you see wetin this woman do me for Facebook. So emi ni me we your pain we. The one when you do me not pay me. Who started this thing? Is it not you? Nebi abola ra bi you egbe. Who started it? Enoge, is it not you? What's when ya? Ogi meme je when I we message to nukero bi me oya de beko bete. Wa we say. Ave de de no mama oya de beko bete. Boy, concern who you want me to be do enemy for you? Who is saga Precious Meg? Precious Meg, is it your sister? Precious Meg is supposed to be my sister. It's not your sister. It's not even related to, maybe you will say you be Uromi. It's not related to Uromi. Precious Meg is not related to your mother at all, at all. If you dey find the root of Precious Meg, first come find me. Enoge, Igbo a o wa wo gbe na guys share this video for me. Ebi abo ola we gbe. Uwe uwe gwa we saga ni saga gbu e. Eke na na we pe. If you see wetin Okpaka do go the for Umewa platform. Yes. E go the carry tie we mommy ugbe me gbe dere na we oni se. Ina we oni se money go to a ni ajina. Ben we have ya get the brain we down or in my jina. Because every day me mieux. Oh vie vie vie. Who be this one now? All this oyibo no be oyibo I need now, abeg. I no wan do much o. You understand? You know where, every day me every TikTok go be every. You know where not dey cry again, but not join the saga Mama Sharon. I be me do bad. My people, thumbs up my video, jare. Share and thumbs up. I come dey advise that one, say no follow them dey do saga. Since the thing dey affect you. I no do bad. E no get worry. Huh? Why are you advising her? Why are you advising her? You're not supposed to advise her. Okwota. Eh? Ule kwa bo wiena. Imene dede, I don go work, come back. Me wey be old woman, I don go work, go do 15 hours, come back. E no get ore saga, ufi awo be bani. Who di go ne go di here egwe we gemi? Oh, when that thing na your sister, where you for no go? The time when I no go, they no get where my go di. Ah, wa ba, God go punish you. Ege me na go di where my, ege me na gbina ne go di. Ege no na friend obi Ghana, wherever. Ufi awo a. Ebi abola we gbe a. Oh, aba maso. Idigun ogbe. Eno ge me wa idigun gbuwe. Me wa ni me san gbuwe. Me wa we hoho wa. Me wa obi agbere we hin obi agbere. Inyu we gbasha wo bi Kano. O ma mi emi rere. Aye lala na ye we gbe we. We ma mi emi re wa. Una just like saga. Na advice I dey give go to my people. Na e no get just come o. E no get just carry come. Oba re odo akwa egbo. Nebi abo gbe. E mo gbuwe. Good morning, Obi Ome. Mommy Arama. Onegbe. Yeah, you swear. The man lesi we ya gun be that platform. Me was just me what the other my TikTok igbera dan ni ya me kere that the water we that we wa advice. E me ke we asele ya me ge we buy we advice we wo hu no ro ku yi de e do ji da ba ji that I do re ata lo we ata lo so me I just want utility bill. O me na send the request Johnny go do the other of my card. O what that ata o me na ta ma that. If I re ta na te yourself. O ki wo le me. Or that will be dropping. Yes. When I baking, me wo labe mani, me na ba, me na wo lude, me na wo, aye de ba lu saga, since enemy or affect we. We rest, ona wo home, me. Even rebe de wa di mani, u de ma wa re na. Because why I even go in platform, you don't know. I don't fair fight for her. I don't fair fight for her. One time when he dey friend one Ghana, that time he newly come for prison. You understand? He dey house arrest that time. One woman wey dey marry the Ghana man come dey saga am. Me, I can't join her. The guy, I be the saga. After when he come explain for me, I can't join her. Say, don't do. I can't still give her advice of a mother. He can't rest. Now, so the case die there. You understand me? Okay, as I still see her now, because that day, he can't beg. As he beg, we go forgive him. But you no go come continue. Wetin you beg for, you no fit continue. You understand? Now tell her say you beg, your mama beg. So, wetin you supposed to know now, na how to take care of Sharon children. Now you supposed to dey take, do. E no get go worry. Ona kwa nyo kwa re. Because of, oh, well, no, no let her advise you. Anybody, saga, saga. Me na we, must you be saga? Ona me bog gbera gbinyo. Ole na yela la gbera. Ole na ni beauty, ni, ole ni junior, ole ni inye nogie. Ona re omi oni 13 years old. Ona re ba re we boro re agbagbe. Abi wo ma ha we ni social media na. Eno bi omo 13 years, inye nogie na mo le Italy no do gbagbe. Oni na re okpo, oni do realize the mistake. Oni na hwe, ostia ni nyo, no ni bon, oni na hwe nyo fi adeni. Eno ge ba sa bo mu wa ni nyo. Social media no have ego. Up and down. Up and down. You understand? Me as about time when I just let their issue go. Get to be face their personal issue if you see it down. No, they were supposed to know insulted is very wrong. I don't think at least social media. No, if you want law. Well, I better now, so wege, or wege maybe Monica settle. I mean, Ghana, Queen and settle. Okay, I understand, I understand. Ba ni age Monica, ima bi ole kogwi, or imen me mufia, me mufia, re mo lu meri. Yes, now. Van is settled now. Ha, as a gwi, I have mufia. Oh, well, e ko better they use me. E ko better. Who tell you that one? Eno we se na o egbe. Oni oze we bi social media enania, oluwe ye lekon. Because ama ebe ubi ukpokpa de hem gi we abiozeva, ama ebe de here we vie yo viere. Mo se bo rebe ya de mi ju we we bie wa. Wo pa me pe kwe na re bie. Eni me their own responsibility. Eh? Okay, gi Sharon no be ye unia. Eno ge wo re account so, ore be ni, oro aro rigo. Eno ge me we Sharon ati we mu egege. Yes. O ati we mu egege. The way we re account osu we do re aro rigo. Oh, what of sense. Now advice, so people wey we even dey advise, the converse, all of them come dey drop. Now the one maybe anywhere you carry any or everyone baby on him, we understand. Any or when he re drop where advice or yabe man we go mwe sorry. Because I re now. Advice. Even yesterday, we did this program yesterday. I did this program in my platform, you know, there for 2 hours. Even if you need him, but even who are logic or we my platform, you know, then they have this time. The truth of the matter is, see, yes, only now, he actually he is too much. The hate, the dragging. How much it be now? No, but to this girl, they should allow the girl to rest. That is just the main thing. The truth of the matter, mommy, I'm gonna be several here. Sharon mom not play good role as a mother. Obi aba, obi ome. Did not play her. Obi ome, obi ome. My riweni. Well, with the picture, picture, picture no la adagbare, video no la adagbare. Ore ma sabara imege no ko ni o eme. E busy ta yo ime honya. Inyo mo se gwan. Inyo wa gwan na. Be ba ho social media, maybe even nyo to ni. Well, onya. Even nyo to ni. Okay, enemo na all this matter no rubotonia. Ege no re go dan dokere. Ede no gie na boka be mo dokere we ge Sharon wu. Sharon ma se worry mo ori come. E no gie o ka blow alarm ma rebe na we dey. Ori ama wu ba wo wo wu. E no gie na avie. Gege o wu. Ori ano ma wu na ya anasi. E so na call in Nigeria. Abe va ni de a ebe keno. Ori abe bebe mu. Eye ni mare na we no. We jere we Ebony, Ebony dokere do asaga easy. Imare na wo kugbe ma na asaga Ebony. We understand it? When I we no Ebony no go there o. He friend newly kpai o. He no do do. We understand it? Whereas after my phone easy fo. Me na be ama busu wo ta ona wo gbe. Brrr. Omuko eni ore na wo mu saga sorry ko. Like say e bale plan no. We honya. The truth, man, the truth be say, sorry to stop you as I understand the way I, if we say we should look into it, man, eh? You know, say, no be say me I not dey believe this the same issue. Why is not I say the Sharon mama, she not try to in one way or the other. But the truth, what's about explain, man? Omo no say, Olomo no say, your daughter is your daughter. Yes. No matter what, you will do whatever it is to protect the image of your daughter. Obi aba, Understand? Obi ome, you know social media. This social media, you don dey enter now. That day, wetin you do when they curse you up and down? They not say you not good. Nothing. They near you. So good morning, Tessie. Somebody like Mama Sharon, you dey hear me so? Me, I not dey Mama Sharon house. We not follow them live. We not know the life they live. But me, wetin me don observe for Italy when me dey, when I for come UK here. If you bring your pikin, they go collect am for your hand, they go spoil am. You know how many, you know how many children they don spoil put for their mama hands? Maybe if they see say the person just good, he buy them one gift or they'll just say, ah, maybe he go say, ah, me and my mama dey quarrel. He say, make they say, ah, your market, mona no quarrel. He go say, you any ma, that your mama not just good. That your mama, e na lie. Ah, even before you come, they don't talk about your mama. They will they brainwash that girl. Me, eh? Me, I want talk something. Talk, my darling. See am, Sharon, before Sharon start to dey born him first pikin, we hear, me I hear say, na I no dey the house o, wetin we dey hear for social media. Before Sharon start to born that him first pikin, Sharon don be 30 something years. Yes. No be so. Because na 36 years, na Sharon take die so. Yes. Before she born the first pikin, She go be that kind 34, 33, 34. Yes, yes. Okay. Sharon is adult already o, before he born his first pikin. Yes. She don be adult. Me, I born my first pikin for 28 years old. For Europe for here. My mama no dey here. My papa no dey here. Me and the person wey no dey make friends. Na me and my man. Na this pikin, this my pikin, so na be my first pikin. Good morning, good morning, everybody. Good morning, sweetheart. Mama. Good morning. The way that they do this thing, Abeg, no mind Enoge. Okay, make it start. I may finish. The way that they do this thing now, they say Mama Sharon, the truth, they say Mama Sharon not try, Mama Sharon not try, Mama Sharon not try. As I dey talk to you so, no be my mama carry me come. No be my papa carry me come. I come here, come adapt to the system, come go school, come go find work, come dey work. Sharon mama, na he carry Sharon come from Europe. As we hear am so, he carry, he sponsor that girl for school for Nigeria finish. Before she come carry that girl enter Europe for here. People no dey look all this side. Okay, now the pikin come come. For me, the way me dey see this story now, as the pikin, the Sharon come come, he come dey do wetin the mama no like. Maybe the mama dey expect say, as I dey carry you come, you come continue your school, you come go work. No mama wey dey carry, wey dey sponsor pikin, wey dey pray make the pikin dey stay for life. Maybe as Sharon come say come, I no dey their house o. The thing wey Sharon come dey do, no come concentrate on wetin the mama want, like, you no come dey go school. You no come, you know na, that we come for Africa, we dey want fast fast money. And Sharon na pikin wey come dey sabi keep friends. The mama no go fit dey happy. You dey hear me so? No mother wey go fit dey happy put. This thing wey dey go on concerning this fight for this pikin so, I no like am, but the one wey people come dey accuse the mother too much, like say na baby na the Sharon be. I tell ya, no be say na 16 years. Sharon is already adult. E don be adult. 36 years. Adult, 18 years. If you born pikin for here for 18 years, e don be adult. E don dey do wetin she want, wetin he want to do. Yes. But Sharon own now, I dey see say Edo people dey turn am like say, as Sharon don be 30, 20 years, let me say 20 years, na im mama suppose to dey pamper am, na im mama suppose to dey cook for am, na im mama suppose to dey pay im house rent. Say im mama for 30 years, 30 something years old woman. Tessie, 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 I dey come. You know the one wey pay me pass? Okay, your mama, Tessie, I dey come. Hold on. Did your mama carry you come? You dey your mama house. You still go carry belle for Africa. Come still join her. 30 something years old woman. Na woman na e be o. Say na im mama house na im suppose to dey. Na im mama suppose to dey feed am. Na im mama suppose to fit dey pamper am. At her age. Then she come get right. She go come go Nigeria. When she dey for im mama house o, she go come go Nigeria. She go come go carry belle come. Suffer belle. She no know who give her belle. Eh. Obiaba. See, mommy, mommy, ma talk this thing as e dey vex me so. Then una say make this woman dey happy, and most of una when una dey talk this thing so, most of una na mother wey una no go gree make una pikin do such thing. As mama, as this girl don kpai so, me I know. For this one, I wan tell you say I know. Say if to say im mama go fit turn the hands of clock, make e start again, the mama for do am. Yes. Una dey hear me so, but I no like am as una dey say the girl right, na the mama suppose. No, this girl is an adult. Ah! Adult. Adult. Abeg, I rest my case. See, na two of my mama pikin, eh? Na im dey Germany. Our last born, una know wetin be last born na? No be last born come do omomo pass. Yes. E dey there, e don born. Mama no dey there, me, I dey here, no go. Na phone I say, hey, oh, we dey happy. Every morning I will call her, how una dey? Finish. E baff 15 by himself. E come still born another one again. My mama no come. Mama dey Africa. The two of them dey there. They go come say, "My mama no come." Na make dem dey. Ogie was odo. If you know say you no sabi, who send you marriage? Huh? Obiaba. Obi o men no pe. I no dey, I dey ba ebe ne mi ni. We honia. No, madam, the truth is, e no be say make dey bury na, but what I'm only saying in a different angle is that, if no matter what, Obi o me. She should protect the image. Gale, meta ma we. Wele ege ni Eddie Murphy re dagbare. We hon. Or Ayoshi, Enoge, Eddie Murphy, with one another person, come join him friends. Now let's start this thing now. If you see wetin Eddie Murphy talk for that woman body, when saga never start o. Yes. Well, honey, Eddie Murphy lie. Ijeme, he say, "I go like ekwe, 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 no, I go salo, I go run, na, na, there, iye, we, okwo na rekwe, okwo, oria no be oda o." But somebody yesterday, I still talk for my platform yesterday, they say as he die, he boyfriend when he come, they go Sharon house. Jenny, see the time when he take come. Brother, yesterday when they talk for your platform, I dey there, you drop me. You understand? You be blogger. Wetin you supposed to ask them yesterday? Ah. You understand? Because the way you just take come and that just dey insult. They no dey do that for my brother, no be so like, okay, like now, British Akbarika now, she dey this Golden platform this morning now. You understand? For me, I no dey like make person dey insult elderly person. Small pikin, no get wey never baff when you wife say dey piss for house. You understand? Me, I no dey there that time when you dey insult am. Me no go dey there when you dey insult am. If you need hear wey to wey pikin, my brother. Leave Vivienne, Vivienne alone. Leave am. Vivienne, Vivienne never insult me. The mother, the mother, that kind thing. You understand? She herself supposed to look after herself first. She supposed to take care of herself before she dey talk about matter. People wey supposed to talk about matter wey dey reasonable. Na be people wey be say, like this mama now. You understand? People wey I know say, okay, na real blogger wey be say their hair correct. No be Enoge and him wife wey dem dey piss for house and Vivienne, Vivienne, dem no worth, dem no worth am, dem no. Leave Vivienne, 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 Vivienne never insult me. Mo Enoge na insult me this one. Mo face am. Enoge wey dey piss for house. Enoge wey dey piss for house. Vivienne, Vivienne never get wetin. Vivienne, Vivienne, if I want talk to her, na advice I go take talk to her. Say, Vivienne, Vivienne, drop that thing. No, the one wey that one just take dey challenge yesterday, just dey talk, dey talk. The thing, I dey comment section, I dey listen, I dey listen. It's okay. Mama, more eh? I tell una one secret. You see this Sharon, I think I said it on my page yesterday. I talk am there. I no dey hide am. You see why we see some of people when they talk about this story, eh? They don't really know about this story. Some of the story are truth. Some of the true story are lies. You see this story, eh? When that girl kpai, somebody call me for that very girl family. Make I help them talk about this story. When the thing just dey go on for social media, I actually declined not to. Brother, oh, brother, brother, not be the family. That girl. No, not be the. I'm telling. Hold on now. Person for that their family house. He call me. Obiaba, na me dey tell you now say na the same person wey Mujafo, na the same person wey dey call up and down. Na he call Umewa the first time. He call one girl again. The first time he go say he be Sharon sister. Na that person, na he with Easy. Easy quick quick call and say he travel, go help me look at. They say he does so. Na that girl go record am. He record am finish. He call the twe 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 everywhere. You dey hear me? Yes. No be their relation o. That girl dey Torino. Yes. But person wey call me no be girl, na mature elderly woman. In fact, the woman and Mama Sharon was even together that day. I even had that opportunity to speak with Mama Sharon too that day. Yeah, less that one. I no gree take the story because I no want talk about it because na family issue. Family issue should be handled by family. Yes. It should be handled. Unless that one. Unless that one. But after 2 days, when I call it talk about the story online, I was so surprised. I was so surprised. I gonna say, ah, how come? They dey sentimental. Exactly. Hey, saga ibugbe. Obiaba, saga come too much. The way wey dem dey beat that woman, wey be say none of the woman family come talk. Before social media women come carry this thing, you go know how e be. You no understand? We all will be mother. Me, I get daughter wey be 30 something years, wey dey go 40. You dey hear wetin I talk? Mommy, Obiaba. When Izzy dey talk and say na so the woman drive the pikin for house. You understand? You know say the woman house, na fire na enter the house. No be say the woman just carry drive the daughter for house say make e comot, and the mother no even tell her daughter make her daughter go dem Izzy house. He say make e go Torilo. So according to Izzy, he say Sharon tell am say she dey go Torilo. He come say wetin you wan go do for dem? Make come our house. You understand? Just come our house. No be say he drive her comot, but she wan paint am now. She paint am say him mother drive her. He come spend 2 months and then leave for house. You look here for Europe where you dey, pikin wey dem bring come when you are 11 years. You come here, you no see husband marry for here. You wan even marry from Nigeria come. You no go marry, make you carry the husband come here. No, you get house first. You go carry belle come. Your mother now, Easy dey say the woman no get bed for house. You no get this one for house. Fine. Even though, see, okay, bros, I dey come, bros. You see something now, yeah? This is where I dey say they no be friend o. Okay, your friend don kpai. Now you wan come expose the mama say they no get bed for her, they no get chair for her, they no get this. If they no get chair, why you me? Somebody like me. I be dey call her for that question. That dey make her. Ah, somebody like me. My friend kpai, I will come dey say he no get bed, he no get phone, he no get. Which kind friend you I be? Mama, mama, that day wey you dey for life wey dey talk this word, I dey try make I call for inside, but you no dey pick my call. Wetin I be wan answer say if to say that his friend dey alive, wey his friend, he as he know say he know that girl well well. He say that girl still dey alive. When he dey talk to that girl mama like this, as he dey go am now, whether he think say that girl go happy, make I hear wetin he wan answer me. Whether he go talk say yes, na the girl send am, make he talk to the mama like that. The thing now dey do me like say, He to say he no come saga Ebony. All this one wey dey, when he with Ebony the saga, he no go dey ground. You know, dey ground. He no dey ground. Who dey mourn? Every little thing she go write. Every little thing she go write. My room for down, mama. As I dey here so, my room for down, for downstairs. Na one small girl na im dey for that room. You know wetin happen? Na pikin o, na white pikin o. This one no be say na black pikin. No be pikin wey dem carry come. Oh, I see. Na im mama dey here, im papa dey here. You dey hear so? This girl reach 18 years, im mama tell am say make e go, make e continue school. He say he no wan school again. Mama say, "My pikin, wetin you wan do?" He say he never know, he dey think am. Mama give am 19, 20. As he reach 20, mama tell am say, "Okay, if you no wan school, you no ever fit think wetin you dey wan do." Im mama, because im mama dey run this beer parlour wey dem dey run for here. So he say no, he never think wetin he wan do for 20 years. Then im mama tell am say, "You know wetin? As e be say if I dey go store, you no dey follow me dey go work, you no dey fit do anything for house. Carry your load, make you leave my house." Mama say the girl get boyfriend. If he no, mama don comot for house, the girl dey go bring the boyfriend come, go come stay till mama go come back. This girl no dey go im mama store, go help im mama. Wey be say different girls dey for that store wey dey help their mama, im mama dey serve. Na so e be na. Wey mama dey pay them. Wey e get pikin, the pikin no dey gree. Na im mama tell am say, "Come comot for my house." Na im that girl call me for phone because I be im mama friend. He call me for phone, he say, "Mama," he say he dey look for house to rent. I say, "Why?" He say mama don drive am for house. I say, "Your mama don first talk this thing before, say make you do something." He say he never think of wetin he go do for 20 years. He say yes. I say, "Okay, I no know wetin I go do." I go meet the mama for the girl. I tell the mama say, "See, see, see, your pikin call me o." He say him hand no dey. He say make he go, make he go find him life because he never reach 20 years when he comot for him mama, him parents house. As him dey, na so wetin the girl mama tell me. He say as him dey so, na him dey take care of him mama for their place. Yes. Okay, now this small girl now, I come look am say no, he no really get wetin he go do. I come give am one room from down for my house. As I give am one room, I go meet the mama. I tell the mama say, "Your pikin dey for my building o, but no be me dey pay the house rent." I tell am say, "See how much for the house rent you go dey pay." The mama tell me say this girl no dey work. I say, "Leave am. As he don see this house so, he go start to dey work." Exactly. Finish before I go know, the girl don go make CV by herself. Yes o. Who wan pay the rent for am? Because na mama him dey call me say, "Mama," I say, "He don bring the CV." I say, "Wetin you want ma do?" Say, "Make I help him, make he get work." As I carry this girl, you know say children wey dem born for here get as dem take smile. As I carry this girl go drop CV for where me dey work, dem call am. One touch, dem call am. This girl, me with you dey talk so, e dey work. Im mama dey come greet am for here. You know say if you bring children, they stay with you. Na there you dey cook for them. They no wan do anything. Dem dey spoil. They no go wan do anything. After all, my mother dey here. My mother dey here. Eh, na so. Even the Easy now sef, no be the same thing. E dey there, eh, na Easy the same thing na. E dey mama house. E no dey pay rent. E no dey do anything. E no dey do anything. Eh? Imagine. As me now, na me dey take care of my mama for Nigeria. This pikin wey kpai so start to dey take care of, help him mama. Dem dey forbid. God go slap am. Why na him mama must take care of her? Dem no dey reason that one. 20 years when I comot for house, na me start to dey take care of my mama. House my mama dey stay today, na me build am. And these people wey dey talk this matter, most of them na dem still build house for Nigeria. Wey their mama no carry come. Oh. Why? Why una come dey say him mama wrong, him mama wrong, him mama wrong? Mama no wrong anything. Mama no wrong anything. No wrong anything. Na wetin mama go do, na him mama do. Finish. The woman, if to say the woman know say this pikin go go kpai, Maybe if I not do am, if I just over dey look am. You no know. Nobody know say this pikin go kpai. Na dem Izzy and her mother. Una dey say na dem brainwash that children for the mother hand. Na good friend, na caring friend. So na wan tell me. But you know wetin? You know wetin this girl do? You must not just say like that. No, we not go see that one. You know wetin? Brother, make I explain. Mera Defo, I dey come, my sister. You know wetin? As this girl turn, when they brainwash am, front and back, because they sabi brainwash. Italy, na Italy affair dey. They can brainwash your children. You know how many? You know how many? As this girl come, mama for just go rent house for her, say, "Na you go dey pay o." You dey hear me? I go bring you come when you not be 18 years. If this girl go for outside, he's a very humble, he's a very quiet, he's the buy gift for us, but he not the buy gift for mama when carry am come. When he train her to the extent of, is whether na primary school finish or university finish. But he dey buy for them for outside. He no go buy for him mama. Before you gather money, you know say your mother no get bed. You know how much they take bring person? Before you gather money, you no buy bed for your mama. Eh? Aye. When the girl like that say you no get room for her mother house, you no get room. Now your mother want to come buy bed for her. As she big, she no fit make room. Make me clean one room, make buy things put for them. And again, you understand, the only mistake when I think, you understand, because I can't blame that woman. I will never blame that woman because I'm a mother. You understand? So I will not blame that woman. Only with the woman, not be kind of social media person. She's supposed to shout or maybe say them, this is parents. Carry, as far as Don Prince, how you dey? They carry this woman. I dey, my sister. Oh, good morning, ma. Good morning. If you be woman wey you dey blame that girl mama, the thing wey that girl do him mama before he come pass away, your pikin go still do. Sorry, my sister. See, abeg, make una no vex. Me I talk one word. You see the word of una take talk, so na God go bless you now. Amen. Because una know the feeling of mother. Who no know wetin mother be? Na the pain wey that woman see, na e go see for life. Amen. Amen. Understand? Because omo no where that is, I don't know as I want to talk this thing. Omo where ewu. You know what they dey say easy. Where you get pikin wey be say e go go for outside, e no go for house. Well, well. Because the benefit wey dem dey see for here for outside, na dem take brainwash that girl. Nine. Everybody know how this Europe be. Meaning, you when your man big you come. Now you know it. My own sister, after God, my second God, now my senior sister when dey UK when bring me come. Oh. Because e no easy. If not be, maybe my life for don frustrate pass any other thing wey dey Nigeria. Oh. Because person, people dey this Europe 20 years, they don spend thousands of euro for paper they no get. Exactly. Oh, God bless you. Because of say, you see who carry you come. He still give you document for hand. No, you agbale dagbon we. You no start from Red Cross. You no start from this thing, my brother. He no go charity, go collect food and clothes. No, all of the way they dey against that, they no get no the frustration. Ogun ki agbe no ge wagun me bo gbe. Wagun me bo gbe no ge wo gbe na. Imara mi ni wa ya na aro bi gbe e. Easy no we go on in the no we make it your pan. So, my brother. No, I only mock e say I. You know why I talk am? Wetin you do this woman? That's what pikin. Now be say many things wey dey in mind since then wey wan talk wey pikin dey alive. Exactly. Ah, I dey like the way you reason. No be this death matter make him come dey drag this one. No, you know wetin he talk? You know wetin he talk? Oyaba, you know wetin Izzy talk? When he dey TikTok, he say, after, as he don kpai, na him dey come dey plan him with, he say he come go him mama house o. He come tell am say, "Mommy, okay, as e come be like this, let your son come your house." Obiaba, son no hear agripa when he don born one girl o. Meba, when he don born one girl, he say, "Mommy, make he come your house so that you go take the children go school in the morning, in the afternoon, your son go go bring them. So you will see chance go dey do your restaurant thing." Owe iye na we, owe iye na ke oko, ye we remind do daily bed yo. Yeah, yeah. Ah, ah, who are you to conclude for the mama? Imagine. Obiaba. Omo nu gwe ma bie. Now you come say, okay, because na your friend wey buy house. Yeah? Since he buy house, you want make the guy one room and parlor wey dem say he buy. Make that boy comot for where he dey. Make come. Where he wan sleep? My brother, social media, that one wey dem say he pikin kpai, he boyfriend come come. Oh, yaba. He to say that him mama, na husband house he dey. Eh? He pikin kpai, he husband no go console am. No be say the man, as e be say pikin kpai, who is the next person to console the mama? My sister, my sister. No be boyfriend. The woman no get husband, he no get anything. He no get husband. Now that man sef. That woman. Obiaba, that man no be now. They say they don tey for relationship o. Don tey for relationship. They don tey o. No be 2 years, no be 3 years o. Now let that man go fit console her. No let that man. Encouragement. Ah. Dem when the man dey knack am, dem no dey there. Eh, yeah, you know, yeah. According to Enoge, he say they go say that they knack am. The woman go dey shout, "Hey, oh, ooh, Enoge no soon where they never go. No, no, mi go yawe marriage. Ooh, ah, oni ne gbogbe, ne gbogbe ni yega gbashawo be kanu. Iyo be gwa ma gwa. Na yele la gbera. Oni o be gwa ma gwa." Another thing again, wey me still vex for Izzy. Oni na ku ye yin ware, ma mi go ya mo wa ni je. Oh, wa. Ma gwa we agwa. Another thing wey me still vex for Iye ne ko beto we ato na ko You know say Izzy talk am for social media say the girl don get brain problem. Eh, eh. You understand? They don dey call am. Me, I dey follow them well well o. Before me, I start to dey talk. You understand? I no just dey carry dey talk. You understand? Okay, this woman get No, no, no. Before he say brain, he get brain problem. You know what he first talk? He say him mama, the first time when he born first pikin, he dey carry the pikin enter house. Obi abaka o. Ola, he dey carry him mama, that woman winch. He say as they just bring pikin, newborn baby enter, fire just burn. Yeah, yes. Okay, he say he can't get second belle. He just take hand rub am. He can't snap the picture, put am for social media. You dey hear? After that, he say, "Agwe, agwe, agwe, agwe." Eh, no be bell from window enter house. He come from there, go come out. Okay. After 3 days, when we call the house and say, when people call the accuser, say, "Now you be the bell, now you be the bell." Now I come say, "Eh, he get problem for brain." Me man, someone, sorry, boy, me understand. Well, you will say you not there around. I don't come to know say A bell enter house. Na Sharon wey come dey coma. Na him come dey tell you say The bell, no be, now that one we attack. After that one, I can't say, he was having brain problem. Huh? You understand? He said they don't tell whether they call her for the brain problem. Okay, as your friend, you know say you get that kind of sickness. Her mother no know. Why can't you draw her? Say, "Okay, my dear, you yourself, you get one problem now." But she said the mother know now. She said the mother know. Okay. No, Sharon, Obiaba, he said the mother know. They say make he go hospital. He say, Sharon say he no dey go. Okay, he 36 years old. Ni mama go force am? Huh? Obiaba, ate obo kan le ma. Ate oyi ti kun do ne. At all. Eh, yeah. Ah, no be your head. They say make go hospital. Where you? The issue about this drama, na drama me they call the thing. Make I tell you, when I be no girl, Enoge, Enoge, oshene on a social media na ona saga no ko ni. Igwe Enoge wo kwa lokia no arelu marriage. Me wo believe e be the Murphy tabi Nigeria we Enoge o we go kwa lokia. You know say na your wife, na he carry come and say na so they work for wetin they call Denmark. You understand? You no get any wife, now they bring this matter come. Person never kpai, say kpai. And again, wetin concern their concern wetin they do, when they say na so they work for Denmark, na so everything take expose. Eh, na, he saga me this morning, my people. Yeah, they where they call the saga me. Ogun here gbenia. It is I go quiet for her. Only no mami eba na. If you born, they go buy, we go give you. Eh? If you sit down, oh, my, that pay one when not reach leg, when my pikin dey take reach ground. Now it go cost me this money, I go enter house. Eh? Because I say, make I respect myself. No give, only me, okpali vie kwe. That one when they look at old, old women, nyash. Eh? That the way I first saga, I say, why they saga, you see your nyash. Can you imagine? When you know say my nyash be passing mama own. No get where they sleep with him mama. No get the, he dey knock him mama. Him wife breast long reach ground. Leave your wife, jare. Just leave your wife. No, because him wife come just now. Mommy, after you don comot, him wife enter. They come carry him wife because him wife first dey comment section. That time, na him wife, na him call him husband say, ah, a mama road mo. Now she take come. So na no get take come. I say no get don come. Just dey talk. Blah, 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 blah. Na me come dey send request. Say make they carry me come up. Make they carry me come up. You come mute. Me no see am. I no see am. You understand? You no even get respect. Person wey older than your mother, now you dey cut. You just start to dey talk again. Now the girl come drop me. Now I say okay. Later again, now your wife come come up. You understand? They drop two of una together. Drop you and Edoge the same time. I no see am. Now your wife come come up. As your wife come up, you understand? The wife say, "Eh, Mrs. Akpaika supposed to apologize." For who? He na say him wife talk. Like your husband. But I no see am. I no see am. Apologize to who? Eh? To who? To who? Because you come dey laugh the other one. You come dey laugh the now say see yeye fool. You wait say your husband, I say dey piss for house. Your husband say your kpekus dey smell. Now, now, Who I wan apologize to? To Enogie? No, she said you're supposed to apologize to Goldie. No, you know, say, listen, before we reach there, That you criticize Goldie. No, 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 my brother, before we reach there, I dey come. Even the Goldie, he know, he realize. He can't even still apologize. He can't even apologize. Yes, I was there. Oh yeah, ba. Before we do this matter, Enogie we come come. No, zaga zaga na la. I don already tell Goldie, it's okay, forget, forget. Na me saga you. You dey hear me? I say forget. Now, I can't tell her wetin he do when me no like. Now I say okay, you dey closer to Sharon. Yeah, that day you come dey insult Mama Sharon when your pikin newly die. I can't dey saga you. I tell her, and I say, I think you know me years ago when I first fight for you. You say yes. Now I say, now you make me saga you. But I can't realize say you beg and your mama beg. E make me come stop. I no come saga you again. Now you come say, oh mommy, you even go me one place go the saga. I say don't do, forget. You hear? You, they want me, the man leg where we go this sorry. You are not mad then. I dey go the place since so when e dey do birthday, you see how many things wey I take shower that day. You dey hear me? Yes. Enogie we ege on la on la. You know say Enogie one thing wey be say, ah, na, you, You say me I supposed to apologize. Iyo, make I pray make they call that me I hear Mama Nora voice inside. Anywhere wey be say dem dey happy, wey dey be say dem dey make peace, Enogie no dey like am. You know, no. Only wetin he like na fight, fight. Because all yari. Me when they go work, come back now. He do saga, saga, saga. Oh, now they take chop. Enogie if he me na, or married day, I dey wait me no get do marriage. I want to see the color of his dress. Because I go me. You tell her yourself. Yes, so now that day I dey wait for I go screenshot tire. Unless they not put am for live video. MC wey dey thief money for party. Only oja gunja ni. I dey wait. Enogie wey go dey go party dey, a small pikin wey never comot for ground. He go wear native, ko e waye bebebe. Only ye here. Be like, oh, man, no one, beans water. Yeah. The cloth no go fit am. I go switch kind young boy be this. You know they see you make one, eh? Na kpekus water wey dey leak. I swear to God. Enogie go wear native. Oh, wait, wait, wait. Oh, ko e waye. You know they say Eddie Murphy wey be papa. Eddie Murphy go dress finish. Eddie one. Enogie wa we kore rebe. He dey house there. Onwa medin were we ba. Enwe na you gbe you go. I dey wait for a wedding. Make I see this shoe wey wan wear. Whether na the way where the native marry where they go, where some zip no lock for back. Hey! Obiaba, Obiaba, you don ever see where Esan woman, he wan go pay dowry for a pikin, he wife pikin, he go wear gown. Na him Enogie mama na say am o. Esan woman wey wan go pay that. Enogie mama wan go pay dowry. He no see wrapper wey dem dey tie for Ishan. He no see George wey dey tie for Ishan. He no see to Hollandis make e tie. Una yi gam wa here. No, Obiaba, if I dey go Nigeria now, all the clothes wey I get for luggage when e dey here, I'll pack and go give Enogie mama. Because Olume. Mama, saga wetin lunya o. Iji, me amujo. Mereva isagare, me bi pon gi Enogie. No asi lojo. Ije, ah, no, when Enogie dey forget. Enogie ti say dey do saga. Saga, only one word I tell am for how many months. Now Enogie still dey think to today. It is say I be like when they gbe pillow. If I tell you one word, you go dey think am. Now I no get the think till today. I no get wetin I do am o. He say I for apologize to who? He no know. Mama B, one of UK. Yes, so they learn. One way in Musagafia. Meba kwa Musaga eno ge odikun gbe wewe na. Aha. I no do saga, na advice I go advice say, okay, where they, ah. Ona boss where nyo test where ya riri many awo. Ni me ye gba. Ye, oh ya ba. Ena, what I tell see from 2015, me Musaga ko eribe na. Whether go, I defeat him. Eh, ya me wana rehwe anya. Eno ge na me Musaga ko ni digun gbo. I dey wait for a marriage day. E ba bola egbe. Beye. We wo wo. We. Ije o. Ije. Saga na just to dey waste his time. Oh, ya ba. Me we ye we saga ye. Good morning, sweetheart. Me ye we saga, obi o me. Good morning, you are welcome. Welcome, sweetheart. If you get issue with Jenny, you know, go follow Jenny. Who be that one? This one we just dey so na not na dey fear Jenny. I wan tell you about Jenny, we just na. Yeah, I no go talk about Jenny. I no dey fear Jenny. If Jenny insult me, I go talk to her. If you got any problem with Jenny, go solve am. If Jenny curse me, I'll talk to her. No, na e no get bring me come up. Na e make me dey here. If Jenny, if you still insult me, I go, you no dey fear me, I no dey fear am. Wetin be your own? Uzuwo. Comot for here o. If Jenny get wetin you do, you go meet am. Na so dem like the problem follow everywhere. Go meet am first. This one na early morning or Sunday. If not be Enogie, I no go. Who be this one? Abeg, comot for here. So whether dem dey fear if Jenny, wetin dem dey fear if Jenny. Omo, wa secure, okay, secure. Only wetin I blame if Jenny for finish where he go carry that pikin put for there. It's not nice. That's it. Exactly. Na that one I tell her, na that one I tell her. It's not nice. I say everybody. Finish. I even see the picture. I even saw who tell. But I know say I talk am yesterday. Hey, money, see that. They never carry Sharon go their compound. Hello, ma. Happy Sunday. Say to you, love. Carry Sharon daughter come. Mommy, no man Enogie, no man Enogie. Enogie dey insult, e dey insult mother wey reach to born am. Na so another person go see insult him mother. Yeah. Him mama wey dem take police arrest, wey no see pants wey go police station. What? No man am. How person go lose pikin? Una dey saga the woman, dey insult am. Who does that? Na Enogie start am. Huh? Na Enogie. Na that one go make Enogie get money take buy drink go. You know say Facebook don see e pay since now. Now he wan take go buy drink, take pay for her. No man am. Him money be not complete o. Human being, hopeless human being. Him money not complete o. You know say he dey piss for house, piss, piss for house. House one, no? Dey smell. Oh. How person, at least this life be say nothing wey person no go fit still say, ah, because of this person. Okay, you talk say this girl before she die na your friend. Iyo, well, me agbe mi awu homo. Enogie don already kpai. Oufo. Oufo, oufo. Bad is bad. They no dey do things like that. As the woman lost her pikin, they go leave her make she mourn her pikin. Eh? Wetin? They no wan gree. They dey come sagara. Iye dano, iye dano, iye dano, iye dano. Webege no ge na mie we, o we ni eri obo hien. Iye we amare oni, amare oni, amare oni. When you know say, even his wife mama say, e no ge major money. Go be your bo wa ni eje. Mommy, E no ge won wa. That one na family matter. Wetin me dey again be say, as this woman lost her pikin, leave am. They no know the pain wey that woman dey go through. I just tire. They no know the pain wey that woman dey go through. Imagine newborn baby dey with that woman. The other one dey with her never reach 3 years. How they go say make that woman dey feel? They go say think as if that kind thing happen to them. Okay, I hear, I hear. Eh? E no good. Even wetin Wetin me no understand say no be this woman come out now come saga you. No. The woman no come out, e no on live video now. Dem say you no know whether na the woman really dey call them or na people wey dey around the woman. They call, they say, They call everything wey you and your friend do wey dey around. This one, eh, let me tell you, this saga wey they put her, they no dey saga because say na Mama Sharon. They dey saga Eyeki because of e wet wey get. Enoge dey jealous. Exactly. It's not because of Mama Sharon. They just want put Mama Sharon for front like this. Mama, na Izzy dey jealous. Na Izzy na bad Because you don hear say people dey praise the girl, say the girl too dey quiet. Eh. Izzy sef. Okay, see now. E get one girl wey dey UK here. You just bring the secret come out. Eh? And that man no dey alive, make e talk say, "See wetin I be, see wetin I no be." Property wey dem dey talk so. You understand? Who die leave property? Izzy. Who take am say no wan take am leave? I just tire o. Izzy never see this kind thing o. You understand? That newspaper wey dem say na the lawyer of Sharon, na him sue the hospital. No be Mama Izzy. Oh. Mama Izzy no dey read Italy. She no dey speak Italy. Oh. You understand? So na the lawyer of Sharon, because Sharon breastfeed her daughter before she go hospital. So this hospital no come back. Eh? It's not happening like that. You understand? When you say person when you waka go hospital, E reach there, no come back. Na the lawyer of Sharon, na he sue the hospital. But now, Izzy now, that's so now say she say she be graduate, wey be say no know anything. So Izzy just dey read only one part. You no read the end finish. Eh, eh. Person wey no dey read Italy sef. If you that newspaper, no na zoom am, no na translate am with na phone. Na go see wetin dem write for there. You understand? Now see when na that money, na e come make Izzy come carry shoulder again. Eh, you know, Obiaba, you know wetin come back for me? Izzy say, if they don sign guarantor for Mama Sharon now, say na him go hand over Sharon children. He say everything wey Sharon get, e go come belongs to the woman. Eh? Yes. That very day, I wan cry. I wan cry. Say, which kind brain you get? Say everything wey the girl come get, e go belongs to him mama. I just tire. E wan belongs to you before? Mama, another thing wey una need to look again o, una see wetin me see, wetin Izzy talk. Be like say na that episode wey they do that time, no be this time o. You understand? She come talk say she don adopt pikin, even though e last 3 years, 8 years. You understand? Say adoption. You understand? Say adoption no be immediately. So I believe say he go dey get that one for mind. Say okay, he go dey suffering. They do that. Now that the pikin. He say na God. He say government go weigh everything give the mama. Who you wan give? Na your pikin. No be mama. If they give him mama, he go keep am away for him children. I just tire. Okay, still come talk another one. Obiaba, make you dey look o. He say that money wey he take buy that house, when he wan go buy am, him mama come tell am say, "Give me, make I take buy restaurant." Obi o, he to say he give him mama that money, he buy restaurant. Who get restaurant? No be Izzy get, no be Sharon get am. Na she get am na. No, he come say, "Hey, Ariene, Ariene, do ya do wa do wa." Restaurant wey dey bring money, and your house wey dey mute, e no dey bring anything. Which one better pass? Na restaurant. If to say na where pikin and mama dey cooperate together, if he bring that money, you know how much she take carry am come, you know how much she take train am. Izzy no gree. Izzy no gree na. He with him mama. Okay, come carry the money, go buy house. Okay, fine. What they say I need je? Ah. Na nature, na nature. E no good. Fight for Mama Sharon. Abeg. Nature go fight for Mama Sharon. Na nature go fight for am. Only wetin me I see say, Izzy, my sister, maybe you go come across this video. I beg, I use God beg you, my sister. You really try. Never be No my sister. saga the woman again. Make it stop. One day, this woman go, they go on video. If everything don finish, the woman dey alive. The woman must come out one day. Come He go come o. He go come o. She be Sharon If best the friend. woman come out, everywhere go scatter. The woman never come out. Why everyone? Eh? The woman never come out. Come talk. No, na e no get cause am. Na e no get cause am. Wetin I expect from her? Tina Turner. Na e no get cause am. She say Sharon na her best You dey hear? friend. What I expect Na e from her? no get cause am this morning. Everything wey be Because say if the matter be not concern me again, because I don't have time. Exactly, my sister. Even go for 6 months, 6 months sef. Yeah, na so e for do. E for no talk. As e just dey write, e go don write, e go rest. Mommy, this one wey you dey talk, na so e no do this, na so e dey cut food for your head, na so e no dey do this one. He say she don block her. He say she don block her since when they come collect pikin. Now she block Mama Sharon. Na so she talk. He say, "I don block am far." Eh? How can your best friend die? Your best friend, you dey do live video after how many days your friend die? That girl eye dry. You can never see any. You no see tears. You know what? Now you know wetin make me call for Golden platform. I dey come. Mona, hold on for, abeg, Mona, hold on. You know wetin make me call for Golden platform? Goldie still dey cry. Izzy no dey cry. Izzy dey do saga. Goldie dey cry. Na make me tell am say, no let this thing come affect you. Don't do. We don know say na you love the girl. E dey affect you. He say no dey fit sleep. You understand? Let me come tell am say e don do. Good morning. Good morning. No get we. Maybe Abogbe. Ete, good morning, hear yourself. Sister Beatrice, abeg, una dey miss one part o for this matter. Okay. Nobody dey call social media blogger. Respect. Una dey miss one part. How you dey? Morning. The one part una dey miss. The one side una dey miss. Ah, my baby, wetin happen na? This early morning. Before brother come, may I quickly talk this one, mommy? You know say you dey. I dey here. I no get where I dey go. One point una dey miss. One point. That's called Metete, my brother. That one big one point. Una dey miss well well. My dad, I dey find you. When you come back, oh, remember our agreement. But yes, yes, social media, respect. I too much respect. Respect, respect. Esa oye. Oye. One point, one part wey we dey miss, all of us for here, we get brothers. No matter e be, no matter anything, no matter the man wey you meet, no matter boy do you like this, this one. But make we no forget say we get brothers. Me, this kind point wey I wan bring come out, una dey miss. Eh? This kind ga ga ga, ge ge ge, ga go go, ba go go. How man wan take stay for this kind place? Una dey miss that side. Tomorrow now, una go come and say man no good, man no good, man no good. Where the chance of man for this kind place? Who dem wan marry? Wait na. The chance of madam, abeg, let me speak. I don't take this thing. I know wetin I dey talk. Okay, wait na near weta. Anybody no smart me. Nobody go snap. As in, no be here. As in, like Sharon dey so now. You understand me so now? Well, like all those things, this one dey drag am, this one dey drag am, this one dey drag am. This kind person, I go fit focus for man. Eh, where I get it now? You understand me so? So you fit focus for man. All those kind things so now, make we dey say the truth and make we dey hit the point. Tomorrow, make people no come come and say men no good, men no good. Make dem dey know the area. Obiaba, my brother. Yes, me understand. My brother. I know what he's trying to say. What our boy trying to say. Understand? Why you understand? This make me understand wetin you dey talk. Nobody dey. No, you know wetin my brother dey understand, dey talk. You know say this single mama, single women dey now wey never marry. When dem dey bring their real character come social media, men go look dem say, "Oh, na who wan marry this one put for house?" No, no be that area, man. Eh, okay, okay. Social media blogger explain am. Okay. What this guy is trying, what my brother is saying is this. Well, so you can see the way thing is going now, right? All these friends, if Sharon Okpame were actually having a boyfriend or a husband, with all these people surrounding her, can she able to handle that relationship properly without not being controlled? This person is good. These are not good because there are so many control people around Sharon. So with that, he cannot keep any relationship that will say, "Okay, now my wife be the" At all. Surrounding her with the character. Girl. She's not a baby. You know, with the character. You say you don't understand. With the character, Obiaba. Smart. If you first say you no understand, person wey dey understand now, when you understand, dey talk am now. You dey normal for this So the characters, you know, with the people surrounding her, she cannot hold that strong relationship. That's what he trying to say. My brother Matete, if we If you marry those kind of people for house, na wahala. Mudia for sweet, let am talk, let am talk. Comot man, comot for inside. This kind of thing so now, this kind of thing so now. No be man supposed to carry am go hospital. No be man supposed to dey around am. No be man supposed to do all this. Yes. Madam, wait now. Which kind of woman be this one? Tessie, wait, wait, wait. Abeg, hold your hold down, abeg. I just go beg you. Ne tete a worry ave now. Please. AJ, wa gun e o. I just dey talk. No. Na so ne tete dey take talk, if we dey. I understand wetin I dey talk dey go. You understand me? So, mommy, you fit talk say you no understand where I dey go. Social media, social media, social media dey talk this thing na. See am na, we no see am na, oh, mama, no see am so, no see wetin I dey talk so. Wa wa gwa. Say you no understand wetin I dey talk. Social media blogger explain the something. He don see say you understand. You understand me? So me dey talk, dey travel back. Means that he know where me dey go. He no want make man come out, whether man good, whether man no good. No, all those kind of things. But we will dey say the truth. This kind of things, so na man supposed to do all those things. I will say e dey for man hand, e dey loyal to man, all those kind of things. All those kind of things no go come out. This kind of things now, if man, that the man want to stay, they no go drag the man. They go say the man dey chop him money. All those kind of things like that. You understand me? So, sorry, brother, sorry, me, I want ask you now. Which person talk now? Wait, I just want to say something. I just want to say something. One by one, one by one. One man wey dey here, he couldn't understand wetin me dey talk. Only one man. The rest women no wan gree understand wetin me dey talk. No, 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 brother, You no go fit understand wetin I dey talk because wetin I dey talk na men go fit understand. One by one, no. If not, we no go understand. My sister, no dey explain am like that. You no go fit, you understand me? So now when you go mute, when you go fit understand wetin I dey talk, wetin I dey try to talk is that if we say we cry go here tomorrow, some women no go fit understand, but they go understand. They no go any dey talk, they go. But man wey dey for here, he understand wetin I dey talk. Wetin I dey talk is that the glory of a woman is man. The glory of man is God. Go and check it. You understand me? So God create woman to be submitted to a man, so that man will love woman with his soul. You fit carry her go hospital, do everything to her. You understand me? So, oh my God. Well, hold on for, hold on, make I answer, make I talk 10 and 30 wetin I want tell her. Go on. So wetin me dey try, wetin I dey try to say is that when a man love a woman, you understand me? You go fit do everything for her. You go fit carry this thing, you go fit get time for her for hospital, do everything for her, all those kind of things like that. You understand? Okay, now I will say man come dey now. We for not dey hear friend, this one friend, best friend, best friend. You know say when woman too get best friend, e no dey serious for man. You understand me? So, those kind of things. Now that area, so, You dey so go. That all those one wey see dey come for down, all those one wey see dey come for down, make they name. You understand me? So you Yes. Netete. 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 Life of friend. Metete, wait now. Your close person. That's why God created Metete, you see all these women wey dey here? You see all these women wey you see here? Eh? All of them get husband for house. Yeah, no one be single mother here. You see this girl wey kpai. E dey go Nigeria, go bring belle, come give him mama for here. So how man go take do that one? Okay, mommy, let me still tell you one thing here. What I don't know what Matete is saying. You actually getting it wrong. What he tried to say is that I will say this girl were really Like a serious logi. enough. Yeah. Eloge not responsible. All this thing, all this saga, all the dragging, insulting her parents, it will not happen. Because all this na my friend e be, na me do all this thing for her, na me do this for her. E no go happen. It will be between her and her husband. Yes. Brother, which person fault? Na my The fault, thing has already been done. That is what he's saying. That show that he said what he tried to say to that extent. He said the girl too were serious. He showed the girl too were not serious. Matete was not, he's not making any point. He's not making any sense. To be honest. Na social media present, I dey come. Social media. This one wey we dey talk, when the girl go carry the first, the thing wey make, when they say make it with the mama come. Now you say we are still getting the point. So all these days, all these things, there are people only saga this Sharon Small. They no dey saga the man. They no dey ask the The man dey, whether Mudiafo. Brother, let me come in here now, brother. Let me come in here. Born for. The man, I want the man, no, you are Mekere Muna. Ah, ah, no, no. You know, you say, Izzy sef still talk and say, I dey come, I dey come. Izzy sef still talk and say, the man wey born for him, mama no know. But why in Nigeria dey here? You go go Nigeria, go dey bring belle, come born am for somebody, come born am for your mama house. A boy as early 20 something, 30, the boy came, and a small boy, now they are 2 hours, the boy, the guy, they stay. Yeah. You even know the guy. Me, I no know. We no know. If to say we know the guy. I said, person send me the guy picture. Okay, you know what? Social media, if to say social media know the guy, you know what we can do? You no know? Get I go run the picture now with the flower that. Our saga. The truth of the matter be say, you see the guy. The issue be say that this guy and Sharon Kwame, the boy like they get, they even there. That's why I say this issue is also be family issue. They supposed to resolve within the family. You understand? Not something outside that's supposed to dey go dey talk. And na so this thing happen because that's why I said earlier. Even yesterday, I said the same thing. Me, as parents, we have to protect what we have. When people dey say, they say, they say, they say, forget about they say, they say. This one na my own. I will protect am. When we don enter house, I will beat you. This is what you dey do so. I no like am. But as parents, the day when you go tell your somebody, say, "My pikin dey do this one o, he dey do this one o," you don already see, you go dey sell am out. That is one part. When it come to this guy issue now, the man wey he born for, but now people no dey ask about, wait, no be man he born for people. They don, Oriaba, they ask them that one for social media. You dey hear me? Where the husband, even men why I say, oh, no be never when I'm saga. They say the man come comot for Facebook, pa, pa, pa. The boy na nice guy o. The boy no be bad person. Oriaba. The deed has already Okay, no, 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 wait. Social media, social media. You see that DJ Jeff, eh? You know say when they come, they drag Akabama pikin say, "Lare o, na he get pikin." Na he, that one come outside say, na Akabama even dey settle the guy. Settle them. With the guy when they fight, they quarrel. You dey hear me? Maybe if you say the guy na nice guy, we no go. Maybe na Sharon no come good. No, what I mean is that it's not about their relationship, who is nice. I say in person, the guy na gentle person. Abeg, Obiaba, no follow gentle. Some men dey wey no dey talk, eh? Wey no dey. No, we are not saying that. What I mean in that extent, it's not be the kind of, if the guy say the guy na bad person, really. Eh? You know say the truth of the matter be say women, some, I would say some person don be say their relationship. You go do here, you go born for abroad. Because say I want to take make pikin go born for abroad. This one na the mistake wey the girl make on her own. And he made that one. Obiaba, they say na he even rent house for the boy. Bobo Nikibo. Oge ba iron. That boy na G boy wey God bless. Okay, where they press? Well, ekeke, na different different one we dey hear for social media. No, no be Sharon rent for the boy. Everybody say na Sharon rent for the boy. The person dey lie. No be Sharon rent for the guy. The boy was staying in Lagos. Okay. Before he move back to Edo State. Okay, Obiaba, for if na you, may God forbid. Wetin you supposed to do? Woman wey get two children for you. I think you supposed to call him mama. Even though you know him mama no gree before make marry you or he gree. This time around, na you be the nearest person to dey closer to him mama to dey say, "Mommy, I want one. I want." That is why if you hear what I talk just now, I said this is also be family issue. They supposed to have resolved between themselves because there are more to it. Resolve it. You know, there are more to it. They are saying we don't know. There is more to it. It's just that social media, everybody want pick one side just to get the whatever. Sharon mom, yeah, na the mother. All her friends must respect Sharon's mom. Yes, so They are friends. Yes. All are the truth on that. God bless you, my brother. Now if Respect Sharon's now mom. Finish. Whether Sharon mom is bad or not, because of my late friend, I cannot insult my friend. Awa. That's what we are saying. Now that one, brother, oh, now that one we dey talk. If to say your friend don kpai, with the love you have with your friend, you will not say, "Oh, this thing wey you do me, mommy." If to say my friend dey alive, I'll get wetin to tell you. Because say my friend no dey, I no get anything wey I wan tell you. You carry me go social media, mommy. You spoil my name, but I no go do you anything. Everybody go just pity for her. I swear to God. That is what we expect. Everybody go just pity for. Okay, mommy, at least if we go out now, you all are women, which is very, you understand. Even yesterday, she's one of the one I did that program yesterday. I allow women just to be on the platform, just to talk because it's women issue, not really man issue. You understand? But let really put emotion on one side. Let be very sincere to ourselves. Izzy Omoruyi, right? Before Izzy actually came out, let me very sincere. I might not agree with some of the things she do. Right? I might Who be this? So mute yourself. Mercy, mute now. Lady Mercy, we mute ni. Me mute, I worry, I worry. I might not be happy with some of the thing, the way she now she take it now, right? But I will say they push her. Let me see here. Yes, you know who push am? Obiaba. You know who push am? Because if they say if me, if you don't do, they drag me, they drag me, drag me. Igi meta ma we. Obiaba, Izzy, Izzy be no wan come live, come talk. Now I no get come, they say, "Izzy, you must talk, oh, Izzy, you must talk, oh." How many times he invite Izzy for a platform? Izzy come say he no wan talk. When time reach, he go talk. When time reach, he go talk. Izzy, they come to the live, they say she want do the pikin, she want do this, she want, and she said she don't even have any such plan in mind. So people were not lying on her too much. We have. The way she's talking about the 90,000, the way Guys, Mona, tap, tap, oh, tap. Tap your screen. The way that she's saying that bird fly come the house, the way she say, "Mama Sharon, no come, no come." You understand? The way she Okay, now when they say one couple, if he call police now, not be the children go affect. Sharon no marry married man. Now, let that one she take Why will he be open in mouth and say you want to denisha the mother of your best friend? Eh? Exactly. You see why people be dey accuse Izzy that time? Say Izzy no wan talk, Izzy no wan talk. Because anywhere where they call Mama Sharon, Izzy go Izzy go go there, go the right. Comment, yes, and he go Go the comment. Except that, which is Why did he not support the money they were donating for that child? See, social media, social media. See, if na me, the time when they go the come one Mama Sharon, or the other one, the first girl, that black girl, come one. If na me, I go say, I go on social media. I go just say, you people, enter house. Yes, you pursue them. You know, but you know, they comment for all their platform up and down. Yes. He go there, no get place. He go dey comment. Underground something. E no get the saga your friend mama. He go dey there. If you do finish, he go come post. Gbaga. Na there, na him make people come dey saga am. Even the little girl, the first daughter, when we say she carry. You know say that little girl, she dey hungry. She go fit talk say, "Oh, I dey hungry." What of that newborn baby when she supposed to stay with her mother? He say she dey her mother house. No, no, no. You on dey Sharon house. You understand? Dey with them. All this. If na me, na there I go dey till now. I no go comot. Exactly. Na that one they call best friend. I beg you. Because she no be say she get small pikin wey she dey take care of for house. At all. Na there she for miss am. Na that place, na she for miss am. Nonsense. Na do jare, na try jare. Eh? All those old women for No, na this, Enogi. Say all these old women, they no dey use sense. Na you no dey use sense. All this one wey dey beat their wife for house. That one, na so she dey do when she go dey bring words come outside for people mouth, come dey taste. Leave na easy. Make you dey write Or na im people wey send. Leave am. That person We will tell you the truth. No be easy. Any woman, wetin me know, I be Isha woman, any woman wey wan born, e go cook down. Even when you get friends, You go put am for fridge. You go cook down. Ah. You keep am for fridge. In case if you born, you no want stress. Yes. That day when doctor give you say tomorrow, come clinic o. Shame on you. You say your best friend born the nyale. Ah. Shame on you. You understand? Before you reach the time, we say, "I dey with my man." See, even my sister, even when I dey Nigeria, where I for born my children, I dey labor. You know wetin? I put yam for fire. You know, e still quick me. Now that pounding wey I pound, na even help me quick quick. I pound finish. I go hospital. Before you know, I don born. Eh. You know, come up. Stay down there. You belong to down. Precious, Stay there. if dem dey drag her, she's supposed to talk. Make I tell you, my sister. If before dem dey drag her, if you say she go there, that is what we are saying. You understand? So then she go know. Say, "I no be Mama Sharon dey talk this thing," or maybe na like now, she dey say na Mama Sharon na im dey give information to presenter. Mama, this person say make you bring am. Who? No, that one wey say make dem bring am up. But no be that one dey insult, say who be old woman. No, man, na me, I no dey bring any that one. You see, guy, this woman wey no dey use sense. You wan call old woman platform? We senior you. We be old woman wey dey here. No, man, na. Ozuo, no. Good morning, sweetheart. Old woman wey no dey use sense. You wan call old woman platform? No, man, na. No, mama, you for bring am up, make you hear am. No, I no just. I go curse am. But that old woman wey first talk. No, that man, I don't know why he made that scene. A very good man, no. I know the man well. Leave the, see am, brother, bros, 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 oh. You see all these people wey you dey say you know them. Some people dey wey I go see them for your platform. I see they need it. They go go dey insult you for another platform. I go look them, look, I will shake my head. You see when I want challenge somebody that day for your platform, when all of them go dey curse. You can't use one way take cover, and I be dey wait. And he can't cover because after I dey there, I just dey there. As he just see me, he just dey curse me, curse me, curse me. Say he with that useless man. Wait, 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 wait. Wait, he come mention your name. I look am. I no mind am o. I let am curse me finish. Now I use money give am the curse back. Na wetin Izzy dey do Sharon be that? Ah, I beg you. Okay, see wetin, mommy, see wetin this woman say talk just now. You understand? See wetin this woman talk just now, the golden. You understand? Because dem dey push that girl. Dem dey push am, dem no gay. Dem dey push am. You know wetin she come talk? She say even 150. Those are the things we don't want you to be saying. You understand? Even I even give 150 pound, 150 euro for the service of song. Who ask you? You buy something, go give the children. When you go there, you keep the receipt. When you dey rant for social media, you say when you see the receipt, you dey show am. And then I still make one another. I know say nobody is perfect. You understand? But me, I feel for her. Say the way among of all of them, believe me honestly, I'm saying the truth. Yes. Among of all of them, now she really feel am pass. Yeah, now he feel am pass o. No, mama, no talk about that cry. That cry when that one dey cry all the time. Forget that one. That one, that one. No, the truth. If me, the truth, if they say make I defend all Sharon Okpamen friend, the only person I can defend among all of them na Izzy. I no go lie you. Not the others one. All the other one, all those one are just to dey show say na me care. All those one, I forget them. Oh, not use cry take deceive. Let them Okay, say me invite mama. Izzy. No worry. If they bury pikin, I know say that woman will come social media go talk. I know say Izzy mama, Sharon mama go come. Yeah? All those one just dey cry fake tears. Faith, all me, una you fake tears, dey cry. Mama Izzy. Like, even I no though pray, na I no pray fake tears, uncle, make Izzy cry one fake tears. Make cry am. 26 years old daughter. E good, e bad. You want make dem come invite her come social media, make dem come dey ask her wetin? Come on. You are bigger than. No, that woman no, you no need to explain anything to anybody. You no get any explanation to anybody. Brother. That's why me, the thing dey pain me because this thing, someone lose pikin supposed to dey, no be to dey drag. Yeah. Yeah, no. Any comment wey I see, yeah, me I let una know now when they any bad comment because I no focus there. When if I finish, I dey block. Una know say I dey work now. But una know say no be here be my food. I go block you when you this. People dey this world wey dem no dey sabi the cry. Na block, I will block. Some, since wey dem born me, my mama, I never see my mama cry, but my papa dey cry every time. I know am. So that be cry. That be another thing o. No say some actress, no say like when person mama die, papa die. No say they pay people wey be say they cry, wey tears dey come out. Ah, some of them na fake cry, tears o. That time wey we That one they say just now, he don lose the relationship, he don lose work because you see, no be Sharon make am lose anything. Who talk that one? Who talk that one? Na go dey say he don lose relationship because of this thing. Iya. No be Sharon. Exactly. Me, I no see that one. I no hear that one when I dey there o. Ah. No, she talk am. I dey there here. She talk am. I dey there, I dey watch there, I dey watch am there. Even my relationship now, e don end. No be Sharon make am end relationship. No be make am. For this small thing, na relationship. Maybe the way wey you, let me tell you. Let me tell you, get one of my friend, when I know that time. You know say if they dey friend each other, they no go understand say some men get brain. This my friend, na his sister carry am come. You dey hear me so? He come dey, he with his sister come get problem. He wan know this man. This man dey find wife, he wan marry. You dey hear? Now this girl, they come where your senior sister, he use mouth condemn his senior sister. You know wetin that boy do? The boy no marry again. No. The boy say, ah, if you can condemn your sister, if I marry you, like, he say our family, we get respect to each other. If I bring you, na so you go come disrespect my senior sister. Now the guy come run. He get wetin you go dey do, you no go understand. Say, ah, ugwe a etiro bi joma, eru ado agbije me bukwa. Relationship go finish. The only thing I feel for Goldie just now, which I feel nobody should mock anybody. Yes. Whether you are a woman or you are a man, because you know this person is going through this thing, you just take the laugher. Me personally, I hate it. That, I don't know who is the lady she will actually insult just now. That, the lady call her name. She could, so many things she was explaining about. She not be able to have a child and all that. No, no, no. Now when you know wetin, no be say I mock am. Now no man, no be you, no be you. If they call the person name just now, no be you. He call the person name. He said the Okay, na one brother too. Enogie sef still talk and say. They call the person just now. No, Enogie sef still talk and say me talk and I come tell am say Enogie, if I talk and you no know where I for know, I say ah, you wey dey come do saga, you never reach where you go marry because you don tell where I know and I fine girl. What are you still waiting for? Yeah, fine. E too over fine, dey worry am. Now I tell am say me be think say if I see you by now, children go don surround you for table. Easy dey insult Mama Sharon, dey insult. Make you go insult her for that side. Abeg, come on. You understand? You understand me? But if Easy dey insult Mama Sharon, na im make people say dey insult him mama. He come, you, when Omewa come insult him mama, you know say as he pain her well well. He pain her for body. So when you look, na im make me no dey quick insult person mama. If to say no gain no ho just now, I no go insult am. Him mama no be say na Isha woman. I for no insult am. If you say no gain no see insult you, me for no see insult you. Yeah, na. If I say insult you, let me see insult am back. Yes, na. You understand? Na so, because one thing about me. You just come this morning. Hey, hey. No, no, girl, ah. Na im make you no see Umewa. Umewa don get document. No, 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 no. E dey wait for a woman. Umewa no wait for woman. Make woman give her paper. Oh. But no is waiting for children and wife. I see her yesterday when Umewa even dey tell am as you take come Italy, as you take help and all that. And Umewa, as you see Umewa, say go help am. He go help am. As you see Umewa, so you no mind say the saga. He go help am, he go get documents. Ọ̀rẹ́ ni we ko fi po be bani a. Do ati ogun. Na shame no go let am go to. You know where make dey there na. Germany no go give am paper na. That Umewa, actually, the guy, I like the guy. The guy na nice guy. The man he say the saga, oh, if he enter a brain. He's a nice guy. No, nice guy. Umewa, 90% of saga wey Umewa dey do, 90% is true. Yeah. 10% na be fake. You understand? To be honest, 90% is because e dey work with facts. 90% is right. So now E no be like Enogie, the oge no rag mo re mi o ya we saga. Mama Okpaka the bulldozer. Na him saga the truth. Now saga all of them are fake. No one of them dey talk truth. The time when we dey do saga, Obi Aba, if I hold you like this, I hold you. Wey dey bulldoze, wey dey scatter all of them, carry double barrel. Na that saga be true. Because we dey bring proof. Now they no dey bring proof again. Na wetin they call analyzation. Na they say they dey do. Analyzation. No, that dey stage am. That dey stage am. Me and you fit just talk now. Say we wan do so. I just give you some information wey you take saga. You give me what you take saga. So some of them. Yeah. Oni yi saga o yo. Emi te oni kin. Analyzation none of them dey do. You now you fit dey watch saga, sleep go carry you go sleep. That time dem for That time saga dey sweet now. That year now. Yeah. Saga, you no go fit sleep. You go Wetin you dey talk? Saga. You remember AK-47? AK-47. Ija. Meno san. For house, I no dey watch You go dey see the truth. If dem bring your mama grave come outside, you go see am. Now wetin dem dey do? Na analyzation. Na so me come say, na so me come say, na so na no. That one no be saga again. No manner. Na get for una sef. Na jealous. Na hatred. Yes. No manner. Yeah, yo, but who dey give me money? Thank you so much. I've been waiting. Thank you. Wey Facebook go give them, na dem dey sign now. And because more view dey get after the video. Thank you. Nobody dey watch them again because wetin you watch for the other one side, then the other one go still dey play. Yeah. No, that you know wetin dem dey do. You know wetin dem dey do. If they say, "Oh, go gbera gbera," they will go dey find saga where I take saga person. Me say na me be the champion. You dey see, e be say na me be the powerful woman now. If you can go and look for my saga of 1915, you dey hear 2020, 15, you go bring and contact the saga person, means you no get words of your mouth now. Na my saga you want take saga person. Come say wetin your kpaka tell you that year. Mommy, I like wetin you get the analyze what you do the other day when this I watch it. Yes. Like when you come dey say e get some people wey be say the thing first dey their mind. Yes, oh. Just the one. You understand? You just hit that point. You understand? You make sense die. You hit that point because that girl, no worry, you go insult that his sister just now. Now small small, don dey go, e go enter because wetin that one tell am years ago. You understand? Now that one na im dey pain am. Yes. The one you sister, the one you sister take enter, dey enter, dey enter. You know? So people they no dey use sense. Ah. No, but now that this thing have getting to this, what is the solution? They're supposed to stop. Yeah, this one, one. See me, I tell you, Oyaba, I for tell Lizzie say stop. When you stop, you see everybody go stop. You dey hear me? Okay, they don fight this gwagwa. You too, you don this gwagwa there. Stop. All of them go say busy page a beauty. They dey go build the page. The one where you do here, you cut and go put am for the other page. Page ye kilo we ever build here. Ne ja na emo. O ame ogba yi. Say you go no gbuwa, you go no gbuwa, na the chop you go no gbuwa. You now you come dey. Eh oh. Owe, owe, una no get work. Una no get owe part 1, part 2, part 3, part 4. And for there, then they give am star join am. Who come dey do? Who come dey use the oyin dey chop money there? If they can give you star, when you dey use your friends saga people, wahala not too much. Eh? Aye. Aye. The thing, e just, ah, don't know this. E get the way e be. E get the way e be. Make all of the joy enter house. Leave the dead body for the owner. You understand? Another question now. Let me. It's okay now. Other question some people are not asking. They do seminar. So was it not last week? I mean last 2 weeks. All right. Now last week. Did that seminar. So we now also understand that this girl body self the Caesar. Eva Caesar. Ọ̀dà ayé máa ṣiṣẹ́ o, bí àbá na. Eva Caesar. Wait, come dey talk am for that video with doctor. No, you know wetin, brother, you know wetin me. And na UK I dey, I dey work for hospital. I no be nurse o. But if dem no see them, when dem wan do autopsy, ah, Chineke God, onye kelu wa biko. On autopsy, if dem wan do autopsy, because when the lawyer sue am, you understand, the lawyer sue the hospital. Say e no possible like that. Wey be say person go just go the very day when he reach hospital, now he come enter coma. You understand? So now the lawyer sue the hospital. From He sue them for negligent, yes. Exactly. So from there now, now they come so as the lawyer sue them, now they come supposed to, they come put band. You know, say when they do autopsy, you understand? They're supposed to, like, nobody should touch, no temper. Yes. They will bring a specialist, special people wey be say e go examine the body. Eh, na. Examine am. That is what they do. They did not seize it. You understand? You know, say they no dey work for hospital now. They go take no season, no season. Mama, if you read that newspaper, now worse, worse. Now they talk say they don't do the autopsy pass. Worse. Because You know, say some people no sabi read Italy o. Hi. No, who translate it? You should translate am. So the autopsy is supposed to last 2 months. Because say, no, say they will come, they pay and all those things. That make them put that band. Band. Good afternoon, good evening. Good evening. Social media, I want ask you question o. Social media blogger. I want ask question. Yeah, Mujafo, metete, metete. When I respecting, okay, who wan marry netete? Na me I carry woman give am. Obo I marry when ya? Eh, where ya? Egbe tu egbe gi foje. Ito say na you be our brother. You for don beat all of us since. Ah. No, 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 no. Na because of her question, na make me come up. Me wan ask her question. Hola. One thing I wan ask her. As a man, because na man na fit feel am, no be woman. Yeah. So na make me come make I ask her. Okay. As a man. Well, what were you when I? Social media blogger. No, today I just dey free. I know I go yesterday. Free today. Okay. Social media blogger. As a man wey you be, see the drag wey dem dey drag the mama now. Outsider. Dey drag mother. As a man wey you be, how man wan fit take stay wey dem no go drag am as boyfriend? You no go fit stay o. The man say no, the man say go hide the head. Eh, na, no be the go on so. I say, that was why I said the guy na good person because of all this saga, said the boy no wan show up. Okay, because why me dey talk this thing now is that many people dey pass through this thing for house. When they marry or they get this thing, the parents or friends, they no dey let the woman rest. Especially say the woman get vision. Hey, yo, what you know, yeah? In this life, woman talk to woman, woman hear woman, woman do something. But no be netete o, netete. So, una no see dey comot the relationship, comot am for inside. Good morning, sweetheart. Because e dey very important. No be mama, mama, see friend, friend. Why this kind of thing? Self love. Good morning. Because many people dey pass through this thing for house. Friends no gree leave wife, no fit leave, make the woman baby. Who be this one? He say, oh, well, good morning, Mama B. Mama, I dey vex for you o. Eh? Person like Izzy now. Why you dey vex for me? You go fit leave Sharon for boy, make e just carry. You no go fit. That's why fit drag mama. Why you dey vex for me, my darling? No, I dey come. I wan bring her up. May I come? Some people for here, they know wetin we dey talk o, but they pass through that thing and then they do am, but they try to cover my mouth. Self love, come up, come up. You understand me so? Invite, come. So make we say the Bring yourself, come. When they drag me, mama now. If person like Izzy now, for example now, you go gree make Sharon get boyfriend. Make we say the truth. For here, serious person. Sharon, but Sharon don dey with, Sharon with Izzy don dey for a very long time. Madam, not twist this thing. You know say, no, they say that they drag him mama so. Which one? They drag him mama. I wish him mama no fit carry the matter. Madam, no be here, madam, no drag am. Talk to you. Who dey talk? The truth have to be said. Now man come ask question. I no talk. Go Self love, come up. You understand me so? They go fit leave am for a man that this thing be na so okay. Make man take care of his life because the glory of a woman is man. The glory of man is God. Na so God take create am. But many people dey pass this thing for house. Friends, they no dey leave the woman alone. Such I say this thing. They know say the woman get vision. They this thing, they go, they attach am. They attach am. They attach am. Because the kind brain wey woman get, no be man get. When man dey for woman life, you go see am when the man go bring the bread come, the woman go bring bread come, they use am take work things together. Things go come. Na so e dey be. When woman bring bread come, how you wan take work? No dey say the fact. Netete, Netete o. Wait, na I know, I understand you. Woman do something. No, Netete, no be all women like somebody like me. You dey hear me? Oh, me no don say all women, mama. I know. Some women, many people, this kind case, some women fit allow their friend manipulate their brain. But woman wey wise, woman cannot manipulate the brain now. Eh? Face your boyfriend. You no go come get friend at all. This bestie, bestie don cause a lot of damage. You no go come get friend at all. My best friend, my best friend, my best friend. Let me dey ask, where the man? You no get man? And this kind wey dey happen, one man want to stay, they no go chase back comot. Where the where e dey for Bible, abeg? Oya, mona wait, eh. Self love, oh, eh? I be wan ask a question, e don come down. Self love, I be wan ask you something, why you come down? Love your wife. You go tell the man say love your wife with all your soul. You go tell the husband, you go tell the wife say no love your husband, respect your husband and submit. Because man dey see submit and respect as love. Okay, so the glory. You understand where the glory? Why the glory? Rose, how are you? Go God direct. Because of say wetin make God create woman? Na because of man. Most women, they love their father so much. Because na inside man they comot something take create woman. You understand me? So no, they say the truth. Na inside ourselves. You see this my brother, he like respect. Yeah. He like make man bend down. Sharon husband no come dey Europe. We go wetin Sharon wan do? Attire, he go attach to Izzy now. You know, I no say that day, I no dey say where husband dey. I just dey tell you wetin some people dey pass through. Friends no go leave your friend, make your husband, make you face your husband. Yes, na wetin I dey try to talk be that. You know, Natata, you just want say as we marry, we no go get friend again. Only una. You be stingy man. Who dey make noise now? May I drop you? May your wife be your best friend. May your husband be your best friend. Five and six. Something why God create am. Create husband and wife. Eh? When you don't get husband and wife, you dey find friend. Your husband not be your best friend. Good morning. Your wife not be your best friend. This go fit move on. Many relationships when they break tomorrow for this room, no, they say the truth. You understand? They say, woman talk to woman, woman hear Big woman, Lizzy, who be this one? Big Lizzy, one man, who be this? I hope not be the one with You understand me so? No, no man, no man. This person. So now, so wetin they do? He know wetin I dey talk. The person when they say that, he know wetin I dey talk. Say na fact, na truth. Now they talk, and na fact. Because people go see news and say, people wey be say their family back home, they disturb. Anybody say make we go sleep. Make we dey say the truth now. Make we go sleep. I wan bring Izzy come. The one wey dey drag him mama now. Izzy one dey talk now. The one wey dey drag him mama now, like this one. See as man, as he say it on reach. Which man wan strong reach when go dey Sharon life? When they no go drag am? This one no be Sharon. Right, or you no dey right. Not cause anybody. Anybody I bring up. Oh yeah, you cool down. Answer finish. But we dey say the truth. Person no get friend. You know, I no say make dem no get friend. Who be your best friend? Not be your husband. Why God create husband and wife? My husband, oh, yeah. Not my best friend. No, yeah, lebare o. Abeg, mona, hold on, hold on. Netete, netete. Netete. Morning. Eh? Good morning. Good morning, ma. Eh, Metete. Wait, eh? You see me, mona, wait, I want talk. My husband not be my best friend, though. Yeah, we said that God's foundation. Okay. How you dey? How you dey? But Netete, my husband not be my best friend, though. No, no, no. If you want change am for me, na man I be go talk to for you. I no go talk to woman. But na women full here now. Mama Kpaka. Eh? Wait, wait, fair. Big Izzy, Izzy, Big Izzy, wait. No man go want am. Eh? Say the truth. But some women go like am, make dem get best friend. But no man, if real man don't like am. He want make he Okay. Metete. Metete, but you fit get friend. Metete, wait now. You fit get friend. You marry that man for house. Wait now. Osuwa to agbe. Metete, you fit get friend, tight friend. Metete, you fit get friend. Bros, no, madam, as you get man so, as you get man, so God give me man too. As you dey call the baby, you calm down now. You calm down now. You calm down now. Only you will talk. They no go answer you. Ah. Oh, mama, mama, I calm down. Wetin I dey try to talk is that make people learn for it. So person like Izzy no go allow, no go allow Sharon get man. You understand me so? Wetin I dey try to talk? You know they say that they drag him mama. You know they say that they drag him mama. You know they see am. Na wetin me hear. One woman talk for here say they say the money no go fit go the mama, the mother of the pikin. They say person dey follow am, dey follow am, dey drag am. Na that one dey try to talk. May mute me. Iya, Metete, wa we ja e we gua. Ah. Osuwa pa we wo na ho. Mama, you say they cause Izzy mama, e dey pain Izzy. Izzy never even come out. Say, no dey insult Izzy mother. Which time? See, this life, this life, this life. You wait now. Which time you go tell me? Oh, me I tell you how it take start. Oh. Okay, yeah, mommy. Because all of us, I reach am. Oh. You know me now. You wey know me. You wey know me. You know say I no dey quick saga person. No, I wan come down. I just wan greet my sister. I wan greet my sister. I wan come down. Sister, me palo ere. Okay. Ome, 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 ome. No, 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 no. Woman never break my house for Europe. I never break woman house for Europe. No, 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 no. I just Na lie. Obi aba. Platform, all those callers. Big Easy, Big Easy. Hold on. Big Easy. Big Easy. I no go tell you say okay. No, it's not true. It's not true. Let me tell you. Wait now. Remember, you get one caller wey you call from Monica platform. That time. Uje, wait. Wait. You remember? No dey talk like that one. No dey like. You remember? Easy don come outside, but Easy play. Wait. You remember when this Ebony come dey cry for live video? When Easy come tell her say crocodile cry, and then me cry. You see wetin we do? I think you see wetin we do. Ebony, all of us go reach Monica. Yeah. We begin dey fight for Easy. Eh? Okay. Wetin Monica come talk? When Easy come write say Monica, you too dey lie. Na so e take start na all this wahala wey dey ground so. He say, he tell, no, he tell Monica say, who dey tell you all those words? Dem dey lie. But the right thing still dey. No, no, no. No be so. If he say who dey tell you dem dey lie, Monica no go provoke now. That one na word. Who dey tell you all this thing dem dey lie? No. Monica, na, na, no. Ah, who dey tell you this thing dey lie? You go come vex. Mommy Okpaika minus that one. I bet no vex o. No, I no dey vex. And then for me, Okorion. And then secondly, I wish I be man for my father, and I want to talk over my father, the stuff my for our family tradition. Okay, see, for where I for come for Benin, if pikin die, no dey enter the house, wait for die. Eh? Touch it. Yeah, if pikin die, yes. If you lost your daughter, if the mother lost his daughter, that house with that house with that pikin build that house, that woman go comot for that house. For what? No dey touch any of it thing. Wait, mommy. Na Nigeria that girl for die. Wait, mama, calm down now. Wetin I call to tell you, don't check this like that. No, wait, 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 wait now, my sister, my sister, eh? My sister, if e be say no be, no, as e be say e no go touch am, make e give government now. Abi make e give Easy. No be, I'm not talking. No, as that house be so, e go rent am out. E go rent am out. No be stay that house wey pikin. Auntie, abeg, don't talk. E children dey there o. Baba no go talk am. Children dey there. Children dey there, abeg. Children dey there. You dey hear me? Mona, let her finish. Then you go understand her. And then secondly, when you say woman wey pikin dey coma, you no carry leg comot for house. Me, I be mother. Oh. I be mother. I don born three. No, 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 no. No be how do you know? E no suppose to come outside. You know why? Wait, may I tell you? You know why? If you see, no be even that one. Wait now, Big Easy. Easy. Mudiane, Big Easy. Wait, make I answer you. Abroad, between 2 weeks, you don dey go outside. Yes. Wait, even 1 week, man, now hold on. Big Easy, Big Easy, Big Easy, Big Easy. See, may I tell you, you know say me, na hospital I dey work. Are you hearing me? You see that little baby wey dem newly born, yeah? E no supposed to enter ICU. You know why? You know say when you newly born pikin, it can absorb infection quick, quick. ICU, there is a many infection that full there. Where even though e go, dem no go allow am make carry that pikin enter there unless e go hand over to person, hand over to hand over, hand over to hand over. When you no know who be who, you understand? Okay, na im make, wait na the thing. Wait na, na the thing make am call Easy say, Easy, you are the closest one. Help me go here. Help me go see am. Help me go there. Easy still be like e pikin. Are you hearing me? Forget about the saga wey dem call the saga that. That's why he call Easy. Easy, oh, help me go do this one. Easy, go meet your sister. No be that one. No be something happen. Eh, no be something happen. Izzy na bad friend. Na bad friend. I wan know, abeg, una tell me. Izzy na bad friend. I come be jealous type. You don't really know Izzy before you get two children. You don't know Izzy before you put water. No be the mama born her before you know Izzy. I'm talking. Wetin with the mother? Wetin she achieve? Wetin she don get? Yeah, my sister. Hey, hey, hey. Big Izzy. Mona, wait, may I answer Big Izzy? Izzy. You also for them. Big Izzy. Big Izzy. Wait now. Big Izzy. Big Izzy. Wait now, Big Izzy. Big Izzy, Mona, let me talk. Oh. Mona, let me talk. Big Izzy. You say, since he dey with him mama, he no get wetin he do. If to say him mama no bring am come abroad, he go progress. I dey ask you. Wait, stay with her mama wey no pay house rent. Eh? He go progress. If to say him mama no even quarrel with him, he no dey, he go go hustle. Nobody insult me, nothing concern me. Eh? Eh? He go go hustle. Okay, he go do ashawo for Kafacha Kachalaka. He dey use the money dey go Nigeria, go do film. Go do the, he never, na something be that now. He go go do hustle, he go go do ashawo, he go take am go do film. The remaining one. Which one start a movie, Mama? Are you, eh? Which one start movie, Mommy B? He dey do film now, not be actress. Me dey tell you now, say Sha don hustle reach for no way. 2020, Mama, please, Sharon no dey here again wey we go talk. He no dey here again, not be we dey talk. Sharon that time, we never know Sharon, we never know Izzy that time. So, you mean say na, okay, you mean say the mama wey bring her come na mistake he do? Huh? You be woman, oh. My love. My sweetheart. You be woman. Just imagine. My love, you be woman, oh. You be woman, oh. Let me say Yeah, of course something. I be woman, yeah. Mona, let my brother talk. The truth is this, big Lizzie. Now money be all this problem. This all this problem wey dey happen. Leave money matter. Oh yeah, hold on. Hold on. Money of what? Just hold on 1 minute, please. The truth of the matter is this. That statement you make that when she was with the mother, she not achieve anything. Was wrong statement. Very wrong. The mother that gave birth to somebody for 9 months, Hey. that person had already give somebody something. Don't give her. He don't give her everything. Understand? That one alone is achievement. Yes, oh. You understand? Secondary, for a mother to work and bring her two children. You don't know how much you take big account. Abroad, that one alone is a big achievement. And the same, the truth again, when Sharon was alive, Sharon not tell anybody say mama na wicked mother. At all. He not talk and come out for social media. No. Maybe she say to her friend, maybe. But she not discuss, nobody. I think there was a video I saw which when she knelt down in church saying that her mother. Now he get her, get the house. She's happy today. So Yes. that alone. He don't crush everything. Do if you like your husband dey maltreat, let us see people you married now. Your husband, your man dey maltreat for his house. If you come out, you go see praise the man. Ah, wow. See, okay, Big Easy. Can you imagine say Sharon, they never even reach 1 week. The mama dey call our seat for our bed. Like, yeah, I dey Bremen. I dey Bremen City, Bremen, now I dey. Bremen. For Germany, yeah, na he dey. Say na Germany he dey. Are you sure? I don't for comot go Italy. He might buy, never even reach 1 week. They dey call our city here, they call, when one call the person, they ask the person say, he pikin, so money dey with he pikin. And the woman, and the person say, money dey My sister. Leave that thing. We not dey there. We not dey there. Hold on first. You, me be the talk. You not let me finish. The truth, wetin you just sit on there say, not be say you were there. Now wetin they still tell you. You know that when she make that call, you know whether she really made the call. Then say we should not only use them say to judge. Make dem leave Izzy alone. No one kill the woman. No one kill. No one kpai. No one kpai. No one kpai. No be tell her make you not dey quarrel with anybody again. Or me I go drag her. Monica go drag her. Me, Mommy B go drag her. No one We go drag her. We go tear her. We go Make e stay comment section first. She be bad person. She be evil person. Like Izzy. No, e don do, e don do o. E don do. E don do o. She get three children. Evil people. E don do, make e dey come on and no insult am. Money they ask for, he ask. E don do. E don do. E still talk, e still talk small pikin oko. E don do. Mona, no be every, you see this one, no be insult be everything. No, you will talk. She have done a lot for her children. Yes. A mother will do for her children. Yes, the children may have not actually be the way she want them to be. They act in a different way. She feel like she feel disappointed. No, I want my children to be this. I want them to. Yeah. Every family has some misunderstanding. Yes, so. No family that is perfect. Even in your own home now, everyone that is talking here, there are that person in your family that is so stubborn. Family. You can't even write. Big Izzy, you don't write English. Go and learn how to write. No, e don do. Leave am. Leave Izzy na. Oh. The mother have tried. If someone say the woman, but I even, somebody also even say it to me. Somebody told me that when she want even buy the house, the mother also support her to buy the house in question. They said it. Oh. Even some person has not said that it's not the truth, but some person also say that the mother supported her to buy the house. Eh? All this is not even about the property. I don't even know why people are using this about property. Have this. Im mama sef buy house na. Oh yeah, ba. They say im mama buy house o. Im house wey im mama buy, no be for dey do restaurant. Yes, they say the mother has to have a He buy house now. So what all this all about? Legacy. That's my only interest. I beg. Respect her. Yeah. I just feel they are in pain. These people, they in pain. Say Mama Sharon go that house. Exactly. If Mama Sharon dey one room, say na one room Mama Sharon, the house wey Sharon buy na three room. So you want make Mama Sharon carry the two children and her go one room? Eh. Na no dey The big one go dey sleep for parlor. Okay, na the house now, na Mama Sharon dey. Na the Sharon house, na the mother dey. Na she dey talk just now. Na she dey talk. Dey talk am. Okay. Say Mama Sharon go the house. No, no, na her daughter property. Na she have access to the house. I tell ya. He say for Iye Korion, they no dey do like that. Eh. Even Izzy even talk about that one. Say na Sharon house he come dey. This one still come na puppies. Eh. Say na Sharon house he dey. No, if I not dey, na una go go stay there. When you want train the children, when you never Guy, thumbs up my video. I make una dey enjoy. House. Especially the entire Yes, sir. I don't See how spirit of jealousy. Eh, eh, they say newly die, they call person make collect. No, Mona dey say kpai abeg. No, if person dey hold my pikin, e no bring, e no bring, e no go ask say the person dey hold the pikin. Idiot, you thief. Mona no dey touch Sharon money, go call all of una one one. Anybody wey dey hold dead body, no be life e dey hold. Okome. Me dey answer. I greet all of una. How you dey o? See the one I dey talk, sense complete. No be all people, no be everybody get sense. So una do well. All these yeye people, imagine, okay, make we first leave am first. Person pikin die. See, Yeah, well, na dey say kpai, kpai abeg. They dey drag am up and down. Kpai abeg o. That one first. As the pikin don go finish like this now, so the property na dem be wan go carry am. Uh-huh. I tire o, I tire. I don't know. Even down. If you dey so many, you understand. You no be wan carry am. From Iyokoriomo. We never see Iyokoriomo before. Wa pe wa. Nothing wey I no go see for this live video. Yeah. The property. Yeah. Na born the pikin for her. Okay, one of them will make the house happen to them. Years old, you still want that woman to dey take care of Sharon dey go. You are very Tire o, I don tire for some people. I don't know how they dey think o. I don't know the way they dey think at all. The matter they carry am for head, eh? Okay, no, no, they wan go dey use the pikin property. I tire. As e don happen like that, wetin the woman go do? She go move on with her life. Even the children. Wey pikin get You know the most funniest thing wey dey say, they forget say small small children dey wey be say, aye, mama, shoko koko no wesa bere koko mo no ufi ya no we. Na so we dey do am for each one. Mama, shoko koko make for fit take care of the children wey live for you. Eh? I just tire. For instance, say, Sharon. don build house for Nigeria, and her mama dey Nigeria. Pikin no dey build house for person. Na that question I first ask them that day. Just tire. See this yeye girl. Oh, Chineke onye kere You don do, you don do, you don do. Leave am, leave am. Na very useless people. Make e go somewhere, go dey curse. I don use his 20, the no dey. You know person, you cannot say the truth. Who are you? We don't know you. We can never know people like you. Reach for person life. Make God no let bad thing happen. Na family dey call first. Good morning. How e take affect una? Hello, hello, Mona, hold on, abeg, abeg. Eh? I no be social media person. God bless you. Mama, may I tell you, eh? Everybody, all mother wey dey here, wey dey talk true, God go bless una. Amen. Who una go bring? No be the senior son. Okay, since wey this matter die, wey e pretend something happen to his sister. As a responsible a child, how old are you? See the boy, no be your boy. Old man. E no fit near him mama. Dem deport you. Your mama carry you come again. Again. You still want to sit down on top of your mama head. I no go blame them o. Hey. Mama, anybody wey born for Nigeria, wey dem carry come Europe, eh? Wey you no train, pikin wey you no train, no know the food wey you eat o. These children, I fit talk say they possess them before they carry them come. Okay, my sister, you know wetin? You remember say the woman wey they leave the children for. You know say na that one Izzy call the call for Nigeria. That woman come say make e hold the pikin, make e no give him mama. Okay. Oh, yeah, ba. Because listen, mama, Hey. Me, eh? I'm not a social media person. I don first talk for one platform one day. I use my own to make example. Maybe time will still come now. My children carry me come out. Children come up. Now, no see first lady you. Now, no see that woman say, na dog wan die, come dey cry. Because children no be interested, they frustrate the woman life. Yes. Me wey dey here, I carry children. If you say no be God wey come take, he bless me, I born children for here. And good man. So tell my own sister, tell me say my husband wey I dey with, Eshama, me I drive am. Why I go dey with husband? I carry children come. If you say that man, that woman, if you say that woman, Mama, Mute, oh, mute. Mama, you say Mama Sharon born another children for here. Eh? Because they frustrate the woman. Say the woman no know say whether man dey exist. The woman wey go ask am for marriage, he no marry. The boy wey is dey date now, they dey draw the man like they go. Do you understand? You know wetin Izzy, wetin they be wan do that woman? I no talk about any friend, no friend. The children, na im set their mama aside. Yes. Mama, when I no dey look one place o, I know wetin I dey talk. I no drunk eh. I no be alcoholic. I no dey smoke eh. I be mama. If you go my profile, eh, na so so parable. Na I take dey sing. I let you talk. God bless you. Wetin dey this woman body? Me and you, e dey our body. Yes. When you born for Nigeria, eh, you no get good mama wey train that children for you. Na your sister, you no know the evil wey they don put for their mouth o. At all. All these children, they don possess them before Mama Sharon go bring the children come. I swear to God. Yes. These people don already sell their mama to outside and make them chop am. As he no fit chop am when he dey alive, if people wey dey surround, they come, they wan chop the woman. Make we, everything wey Mama Baika, wey as the elder woman, wetin una go dey talk, all the elder women wey dey here, make that woman no go that premature death. No go die. E no go die. God no gree. All he needs For wicked, sha. All he need, Mama, na prayer o. This, what you no come up, I don't Good morning, madam. Morning. Everybody have a problem. Me, I get family, I get cousin, I get everybody. I no dey call anybody. I carry my good children come too. If they social media here, they dey call me witch. Hey. Hey. If you no be God wey send man for me, my own family, my son say if he see my husband, he go stab am to death. I don fear for my life. Omo. And that boy dey there, the boy wey remain for Sharon brother, that man, Eh? Una dey pray, make no go kill that woman for inside house one. No, ya gbe wa, me no go kpai. They don change everything. They look like a mama like dog. Like, your son dey right. Madam, you will lost your child and pray. Una mumu. Do you understand? Make we be Life dey happen to anybody. Life dey happen. Life dey happen to anybody. Okay, mama. Do you understand? Yeah. This is what I want to talk. May God bless you, everybody here. Amen. And today is Sunday. Happy Sunday to all my lovely mother. Happy Sunday. Okay, ma. I have to come down. Ah, yeah. Now what? Na she start am say person dey lost pikin. Na she start am. Nothing wey we no go hear o. No be effect. When effect come up today, wetin I talk? I say if you look Europe, people wey carry their children come, problem. Na good morning o. I greet the house. Morning, mama. Mommy, good morning. Mama ne, mommy la Jesa. Hey, mama, me what you want ya? Welcome. What me, mama? Bu we ri fake account mudiawe ni. Fake account ne ya. We ma we mu me phone ni. Nya gbe, we nya. We nya. Me mama la ya la Jesa. Kaka we. Oh. Enekwe. Enegbe. I greet the house, oh, I greet the house. In short, God will bless this woman wey come down now. God will bless her. Onegbe. In short, egbe fuge sister. Gole. Ayo, yo, keke, miracle na la bu wa, ma dey see 2 months. Miracle ke are me bunu. Gbunu agwa ma be dey here Nigeria kele aire. Wo ime wele aye wa di. Wo ime wele aye wa di. Wo se mi emi soso. Mu dia, je mi wele aye wa re. Gbe. Wo ime wa ge wele aye re. Me na ke nu ta ma me ge wele aye re. We we yo le aye re vere we na bi je mi dia ye. Wo re re. Agie. No, no, miracle be favor li mebe na ni, aboy wa de ju we. Ata. Du we dare mo ji wena. Aboy wa de ju we. O wo pari we me bi e o fi don. No wa o re we se. Gbe me. Me bi e o fi don. Te ko mu. Me atamu wa bi miracle me we na. Mu ho mu we da, I worry, mu ho mu we. Mama. I just feel say normally, these people for dey think say at the age May I mute my sister Mama first? Sharon, with those small children, na how they go take strengthen the woman. Now we supposed to dey talk. They go fit take care of those children. That is it. That is it. No matter wetin they even talk for us, even if Izzy hear say Mama Sharon do anything today, wetin make me dey vex for Izzy o? I don't know any of them, not concern me, but my head be say person wey dey inside pain, you supposed to give am hand, take stand up. Yeah. No be make the hand pain join the woman pain. Anyway. At least that woman, una supposed to dey think say, okay, maybe this woman now, na this pain depress this woman o. Na im make the woman dey behave like this o. No matter wetin this woman do me, because of Sharon, I go leave am. No, instead, una dey press am join ground. Na be the thing now. There was some road, boy. Pẹ̀lẹ́. Hello, network dey. God bless you, mama. Network dey o, we dey. Network dey. Egbe, egbe, egbe la were go fia. But na God. Normally, the condition where the woman dey now, the woman need, you know, a lot of wisdom people around am, people wey go dey talk for am. I think you dey console am, not be people wey go see dey put pressure. And talk. The saga. You know? Na wetin the woman need now, e no easy to lost pikin. They no understand. Grown up pikin for that matter. When e don grow finish. Anyway, e no good. You see, they see am. Una well done, jare. You no see am at all. Una try. Thank you so much, all these my lovely people. E no get we na be make me come here, we come change am. E still good dey okay like that. Maybe Abola Eregbe. One day I go gather all my sister, they go flog Enogie with brokos. Heavy. You don't need to even talk to that kind person. I know, Osmo. Me, I no talk to am o. I just dey beg the other girl say don't do, move on. You dey hear me? No, no get your climb. I comot for there. Sister o, but why I wanna say no work, mama, e ma say you work, e ma ya ma mo ho. Where's I born? Ma just leg bele. As I you. Eme mi ogbo lai. Egbe go kwe na ire so so. Bele, may I go sleep? Na no say I just dey come for work. Na bed I be dey o. When I dey advise that girl, make I sleep. Ne, e no get only brokos. Ojagun, oje bossa. He come dey talk to me anyhow. Una bye bye o. Eh? Thank you so much. Me na, one hour do worry wo. Me I feel ya make na. Me mo momo. Eni emo ba de. One hour dey don eti e man yana. Ugari wo. Okay, no. Oba de. No, man. Una bye bye yo. See you guys later. All right, bye. Bye, everyone. Bye. Follow this page, oh, mommy, oh. Now the other one you dey follow. Follow this one back, oh. Okay, wait, may I follow you back, sir? Ah, we'll take, okay. Wait, may I follow you first? I don't follow you now. Before I go drop. Okay, mommy, bye bye. Bye, love. I dey come on Facebook, my darling people. Now we go. Una know say I no dey quick go TikTok. Una know say I no dey quick go TikTok. E no give we e pe we. Now make me go TikTok. It is a get sense. When I not talk to you, just come. Baby, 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 baby. Say I dey curse you. You be mama. He get mama. Huh? He no get mama. So how boy I get me? You go born pikin wey dey Europe, no ho ho. Wey dey beg for social media. It is I will keep quiet for her. He said, "Make the record display, record display." Fiamu. Ogun gbera gbiju ẹ. Eh? I beg, jare, my lovely people, let me go and sleep. Bye. Mwah.